23 Ompi constituency ni 139 nukhung 379 voter IPFT tei BJP no yakarlaiwi tini Tipra Mothani bana romphailaikha. Borokno yachagwi naharkha 23 Ompi constituency ni borom gwnang MDC Komol Koloi. Amswk lukurok borok kwbangma tini bana romphaimani no nugwi MDC Komol Koloi belai kheno khao tongthokmani nukjakha. Naina bidi koktwma 24 ni mangpili o. Tini haino hai Tipra Mothani bagwi, Bubagrani bagwi koktwma kaham. Tini 23 Ompi ADC constituency, 21 assembly Ompi constituency o Ompi VC Tuitu Deppa tei Donlekhani BJP tei IPFT yakarwi 129 family ni 380 voter tini BJP tei IPFT yakarwi Tipra Motha o borok join khaipaikha. Borokno chwng khabai khubai lamsogwi nakha. সবাইকে নমস্কার। আজকে তিপ্রা মথা এবং মহারাজা আমাদের বুবাগ্রার জন্য সুখবর এবং আপামর ত্রিপুরার জনগণের জন্য সুখবর। 23 অম্পি এডিসি নির্বাচনী এরিয়া এবং 41 অম্পি বিধানসভা কেন্দ্রে অম্পি ভিসি এবং তুইতু দেপা দনলেখা ভিসি থেকে 129 ফ্যামিলি থেকে বিজেপি এবং আইপিএফটি দল ত্যাগ করে 380 জন ভোটার আজকে অম্পি কমিউনিটি হলে তিপ্রা মথায় যোগদান করেছে। তাদেরকে আমরা সবাইকে স্বাগত জানিয়ে আমাদের তিপ্রা মথায় আমরা বরণ করে নিচ্ছি। সবাইকে ধন্যবাদ।